bacanyo sampai ka muaro. Dek wakatu bajalan taruih, lah patuik carito di lapau ko, Mak ei. Manolah panonton TVRI, dangalah carito iyo lapau, carito lapau ari kini. Oh, supayo sanang dalam ati, putalah carito samo Mak Kari, untuang-untuang. Oh, sanang nak ei dalam ati. Nan ka pulau di sanjo rayo, nan ka pulang bao ikan. Iko lah lapau tampek bacarito, supayo batambah atau batuka pamikiran, Mak ei. Ei, tambilang di lumpuah lansek, tasisik di ruang lantai. Ah, kami bacarido sado nan dapek nan tingga untuak urang pandai tuan ei. Oh, dasak minumlah kopi, dangakan denai ka badendang, supayo sanang dalam ati, malakik kawan-kawan datang. Bakorong bakampuang. Tangiang-ngiang ka pondok bunyi rabab ko. Iyo. Ande. Anak dikawani lawan Acan Gus ko, ah. Ya. Ah, dari ma, Bandaro? Wah, dari pondok tadi tangiang-ngiang. Oh, pondok. Ah, ko ka lapau muai ko, Cok. Ah, iyo. Ah, langang lapau ko, Can. Ah, balagu pawo saketek tadi, Bandaro. Iyo, iyo, iyo. Mantap. Bagi kiro. Hah? Suai lah nyo. Ah, iyo. Lapen lah danga jo nanti jo pauah tu. Ah, tu ah. Baiklah pauah tu cek lu. Ko dulu ya minum ko, Cap. Ai. Urang pauah bakudo limo. Alah. Habih padeh di jawe ko mah. Oh, nan saiku lapeh dari kandang. Heeh. Oh, nan jauah Bandaro nan lah tibo. Ai, cubolah banyanyi indak sarantang. Mananti kopi tibo. Iyo. Alah, Ndro. Lah tasabuik dendang pauah. Ah, tu. Dendang urang Kanang dari pagi, tadanga rabab dari jauah, taragak ka lapau minum kopi. Yo. Ah, ini baso salus kenek tu nyo, kawan. Ah, ko nyo. Tadi, Cak. Anak urang di Kota Padang. Ha. Oh, babininyo ka tarandam. Mulai. Ha. Oi, lamak bana mandaro lo badendang, raso tabangkik batang tarandam. Lah tu. Bagi kiro. Ya, artinyo. Memang itu bana nan jadi, tu sampai. Sampai, jadi kan? Pangana. Baa mambangkik batang tarandam. Ah. Dapek-dapek se dek San ko. Nyo tantu se dek nyo. Iyo, iyo. Bawa kami Ah, jadi? Curito baa di kampuang ko awak, ya, mambangkik batang tarandam. Langkoknyo manjapuik piutang lamo. Lah, jadi panapiak mato padang. Iyo. Mahapuih arang di kaniang. Nak talawan dunia urang. Iyo, iyo. Iyo kan itu niat kito bandaro saniat wak, yo kan? Palawan dunia urang ko, Hah? Artinyo, kok urang hebat, awak bisa tagak samo tinggi, duduak samo randah. Ya. Ah, bantuak itu. Ya, batua. Urang punyo kabudayaan, punyo nilai, awak punyo pulo. Ya. Nan bisa awak banggakan pulo. Iko nan jadi pakaro dalam, mano dalam pangana kami ko, Chan. Oh, sapangana lo mah. Ah, iyolah. Tando lai punyo pangana. Iya, iya. Salamo ko tukang rabab, tukang saluang, mangecek ka urang tu mambangkik batang tarandam. Sahinggo itu sajonyo. Jadi pemahaman ndak sampai dah kan? Iya. Ah, jadi sampai urang, yo mangaton tu se nyo, ndak ado nyo ngagiah apo itu mambangkik batang tarandam kan? Seharusnyo bantuak itu penerangannya. Iya. Nah. Batang atau tareh tarandam. Kiro-kiro apo tu pahamnyo tu? Iya, ado nan nyabuik tareh. Pemahamannyo tu, Ndaro. Ya, kalau nan dibaco-baco urang kini, tantu mambangkik batang tarandam. Yo. Ya. Kalau agak lebih dalam tu, mamang tareh tarandam. Tareh tarandam. Iya, tareh tarandam. Ah, mangkasuik itu. Jadi, sesuatu yang memang bernilai caro baso kini gitu. Nan tareh ko, kalau tibo di wak contohan batang kayu misalnyo, nan tareh ko lah barang pokok gitu. Lah padi gawaniah istilah. Artinyo, ibaratnyo itulah, kalau tibo di rumah tu ka tonggak tuo. Ah, tonggak tuo tu. Ah, tu di dalam itu tu, ya, untuk menjadi tonggak tuo. Ya. Artinyo nilai pokok. Nilai pokok, ya. Cuman urang kini babangkik sajo tu padia sajo lah gitu. Atau itu ndak selesai dah. Atau persoalannyo, ndak tantu batang nan ma nan ka dibangkik. Itu ya, salah satu itu. Amuah aja. Bisa jadi. Kan gitu? Iya. Artinyo sabagai urang Minang, batangnyo nilai-nilai tonggak sabagai urang Minang tu ndak pahamnyo lai. Ah, baa pandapek Bandaro tu? A nan sabana tonggak untuak dikatokan urang Minang? Ya, kalau awak maliek indak magaring. Nan jadi tonggak ko, kalau awak caliak di rumah gadang, tantu memang sentralnyo jadi tumpuan gitu. Iyo. Kalau ndak ado tonggak ko, yo lapeh sado gitu. Iyo, iyo. Ah, tu. Jadi, kalau sacaro Minangkabau, tantu awak dalami baliak. Kalau diambiak anunyo, misalnyo adaik basandi sarak, misalnyo, tantu duo tadi jadi tonggak gitu. Untuk awak Minangkabau gitu. Iyo. Nah, kalau nan duo tadi indak jan duduak lai kan, indak doh doh, tantu ya Minangkabau indak jalan doh, Mak Karing. Iya. Ambo kan acok jo batanyo-tanyo, ado jawek macam-macam. Iyalah. Nah, samantaro nan ambo pahami, tando awak urang Minang. Partamo, basuku ka induak. Ya. Banasab ka ayah. Kan gitu? Ya. Sabagian urang dengan kacomato barat, ilmu barat, manyabuik ko matrilineal. Ya. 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 Tapi setelah ambo baco-baco pulo, ndak pas. Di ma ndak pas? Nan disabuik matrilineal tu dengan apo yang ado basuku ka induak, banasab ka ayah. Ya, ya. Di Minang, tando urang Minang itu, inyo basuku ka induak, banasab ka ayah. Kalau matrilineal, hanyo bicara soal keturunan dari pihak ibu. Ya. Ndak terlibat ayah di situ. Deh, batuak deh. Nah, urang Minang, sajak mulai anak lahia, inyo baturun mandi, Ya. baakekah, basunek, mangalai tu, manikah, sampai nyo mati, tetap terlibat pihak bako di situ. Iya, iya, betul. Mangkonyo ndak bisa samo. Pakai dah? Pakai, sapakai. Ah, itu bana nan ka awak cubo, ambo manunggu-nunggu ko. Mak Datuak Rajo Bagindo. Oh, jadi tu, tu, muah tu. Ah, jadi itu nan makasuik Mandaro tadi, nan tarik tu kan itu. Ah, tu, tu. Kiro-kiro bantuak itulah. Ah, ko Mak Datuak. Waalaikumsalam. Eh, ko nan inyo se ko? Ah. Sek, Mak. Udah Sati, Ndaro, Mak Tari. Aduh, Mak, minum, Mak. Mak Sap. Lai ado kopi nan lamo tu, lai? Iya. Ah, iyalah. Duduaklah, Mak Datuak. Ah, iko nan pangulu. Ya. Bajanji nyo tapek-i. Nah, tu. Karano syarat pangulu tu, bajanji ndak buliah mungkia dah. Ya. Bakato harus nan bana. Ya. Bajalan di nan luruih. Yo, sah bajalan di nan luruih. Ya. Nak luruih lantangan tali, nak mulia tinggikan budi. Ha, tu uji tu, ya. Ah. Ande. Di ma pangka carito tadi ko? Iko, Mak Datuak, ah. Iya. Kami mancaliak a nan tajadi di anak kamanakan wak di kampuang ko. Iyo, iyo. Baiak nan urang nan di ranah ataupun di rantau. Ya. Inyo berang kalau ndak dikecekan urang Minang. Iyo. Oh, ka lubang cacing cari awak mah. Nyo carinyo, Wak. Iyo. Tetapi, katiko kito tiliak-tiliak pulo, Iyo. perilakunyo sabagai urang Minang, Ndak ado tando dah. Ndak ado tando itu doh. Ah, tu. Kutikonyo bagala pangulu. Iyo. Dek baliau ko dari rantau. Pitihnyo banyak. Iyo. Iyo. Lakek pangulu. Kasih, Sab. Lakek pangulu. Iyo. Pakaro iko ko lai karambia tumbuah di matonyo. Iyo. Atau indak, Ndak paralu. itu bisa ditutuik. Iyo, iyo. Itu namonyo ulus. Itu kabanyo nanti. Iyo. Kadang-kadang lah ditetapkan dek kaumnyo, Iyo. pangulunyo ko si A, tibo-tibo dek karano ado barado, batuka ajo ka si B gitu. Dek pitih banyak. Iyo. Dek nan tadi. Iyo, iyo. Sudah tu, nyo pai lai, atau nyo babaliak ka jabatannyo, ndak diurus kamanakan tu. Sahinggo kamanakannyo ndak tantu lai jati diri sabagai urang Minang itu tadi. Ndak malakek baso inyo basuku, nan sasuku tu adolah kaum inyo. Iyo, tadi kami baru barani mambaco a nan tareh di Minangkabau. Iyo. Oh, baitu, Basuku ka induak. Iyo. Banasab ka ayah. Iko nan ndak samo nan disabuik urang matrilineal. Iyo. Karano matrilineal tu teori barat datang. Iyo, dipasoan ka urang Minangkabau. Dipasoan. Awak dek karano bangga jo urang barat. Iyo. Iyo, sagalo barat. Sagalo barat. Awak manjadi urang yang maraso randah gitu ah. Iyo. Ah, itu nan taraso dek kami. Iyo, iyo. Datuak. Ah, iyo mintak sipaik ka Datuak. Nyo baitu, Mak Kari, Ndaro. Iyo. Urang Minang tu indak pulo haram untuk modern itu doh. Kecek urang sabananyo, ke modern tu perlu gitu kan. Iyo. Perlu. Sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Tapi nan tapian di situ juo. Iyo. Makasuiknyo apo tu? Tapi modern. Boleh modern, tapi nan inti jan barubah. Oh. Nah, tetap nan inti identitas tadi tu, ah. Iyo. Identitas nan tarikh tadi tu, ah. Indak buliah barubah. Silakan modern, caro buliah dipermodern, tapi nan inti tadi tu indak buliah barubah. Apo nan inti tadi? Tadanga namo simak tadi, eh. Kalau urang Minangkabau tu tandonyo, nyo basuku. Yo. Kini banyak nan mudo-mudo, bahkan ndak nan mudo sajo lah, ya. Nan bujang-bujang lah, apo namonyo, mudo ko lah talampau. Pinang sirah ikua. Ah, pinang sirah ikua tu. Tu iyo baso lapauan, ah. Iyo, iyo, iyo. Kalau baso niniak mamak ndak buliah pulo sana. Duo alun mudo talampau. Alun mudo talampau. Indak jaleh nyo sukunyo ditanyo. Apo suku? Eh, raso-rasonyo si Kumbang kok raso-raso itu kan. Iya, iya, iya. Ah, nan mamaknyo sia ko? Ayo ndak tahu dah tu, ado lah marantau mah dia. Jankan pangulu ya. Iya. Mamak se ndak tahu. Mamak ndak jaleh dah. Mamak kanduangnyo ndak jaleh dah. Atau dek mamak ko jarang lo ndak basobok. Ah, nyo iyo itu pulo tu mah. Ndak lo bisa disalahan jo kapanakan, nan mamak ko salah juo gitu kan. Iya, iya. Nan mamak ko, apo namonyo, nak, kok siang indak bacaliak-caliak, kok malam indak badanga-danga. Ah, jadi kapanakan bakecek kapanakan sajo. Nan mamak ko bakecek mamak pulo. Iya. Jadi indak jalehnyo. Kadang-kadang saking indak tahunyo, nyo panggia mamak ko apak. Om. Pak. Ya. Om. Om. Ya. Atau awak apak, nan mamak ko parabo lo. Hah. Bilo lo laki induak kau je. Alah samo sajo jadi, ya. Samo jadinyo. Jadi, satu-satu main tu. Pokok bana nan babeda awak jo urang lain sabagai urang Minang gitu. Tadi kan basuku. Ya, basuku. Tadi tu. Ya. Ah, nan lain dek kiro-kiro. Ah, tu, ah. Nan lain, nan tareh-tareh tadi, kalau disabuik kerabat tu kan. Kerabat tu kan mulai dari suku. Kerabatan, ya. Ya, kerabatan, ya. Ya. Tadi bahasonyo sabananyo ndak ado di Minang ko. Awak tadi ado tali rahim ko, induak suku ko. Ya, tali rahim tu, ya. Tali rahim ko. Dan iko agamo sabananyo sarak ko. Ya. Ya. Dan ado tali nasab namonyo. Tali nasab ko? Tali nasab ko ayah ko. Ayah, ya, ya. Tali nasab. Jadi, di nasab, di darah ko dihitung gitu kan. Itu kaduo-duonyo gitu kan. Yo. Itu kekerabatan tu manjadi istimewa Minangkabau. Tapi adolah tali, tali budi. Tali budi, ah, itu proses untuk menyambungkan keduanya gitu kan. Iyo. Kalau kapanakan ko indak babudi, tali nasab, tali rahim bisa putuih, gitu kan. Putuih. Kan orang mengutamakan budi ko sebagai proses mempertinggi martabat, yo, urang lain misalnya di sana. Karena itu, ado di Minangkabau ko, kok nyo datang ka kampuang, inyo elok lakunyo, babudinyo. Yo. Kan disuruahnyo sinan mancari mamak, oh, mancari induak. Diagiah sawah. Diagiah sawah. Kalau nyo padusi datang, diagiah ulayat, diagiah sawah. Tapi kalau laki-laki, hanyo diagiah gala, sangsako sajo dulu, samantaro dulu, gitu kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, tapi kadang-kadang, nyo ado lah jadi binalu, kai. Hah? Lah diagiah gala, iyo, lah inyo lah nak punyo, lah nyo alah lah sampai tagak iko, gitu kan. Ah, iko nan panyakik, gitu kan. Panyakik. Ado lah tali ameh. Ado tali ameh. Ah, itu kan lah harato kan? Iyo. Harato. Dek tali ameh ko banyak harato, banyak nyo batanam saham di suku itu. Nyo manjadi kerabatnyo. Ah, jadi tadi basuku ka induak, kemudian tali darahnyo ka ayah, tapaliharo kaduonyo. Iyo, tapaliharo kaduonyo. Kemudian mampatawi bahaso, mampatawi nan kaduo tu ndak ado di Minang doh. Iyo, iyo. Sehinggo payah urang barat ko nyo paso lah matrilineal ko. Padohal ndak cocok. Oh, sangat ndak cocok. Awak nan angok-angok tangguang ko mandek karano mandanga ko istilah barat. Iyo. Lah iyo lo nyo awak. Dipitnah urang Minang jadinyo. Hah? Baa urang Minang ko kok banasab pado ayah? Iya, pertanyaan seperti itu salah, kan? Karena indak tahu. Iyo, banyak tu nano mah, Bandaro. Iyo. Iyo. Ondong aia, ondong dadak, eh. Iyo, iyo, indak tahu. Ka ilia urang, ka ilia lah awak. Iyo. Ka mudiak urang, ka mudiak lah awak. Urang awak sasorong, urang tagak, iyo. Waalaikumsalam. Urang tahu nak pulang, ah. Ko awak san mah. Bilo pulang? Iyo. Ko baru 2 hari ko. Iyo. Ko baru. Ah, ko hari rayo pulang mah. Iyo. Macam mana kabar? Iyo. Tambah jilih. Oh, iyo kali. Masa? Andai, kan lah lamo dah, lah lamo. Ah, baru tibo lah. Iyo. Alah 2 hari. Iyo. Kalau nan di rantau kan agak tacelak sajo kan. Iyo lah. Bakilek. Bakilek, yo kan. Bakilek. Kok berdua? Iyo, iyo. Hah? Iyo. Ah, ambo nan biaso-biaso sajo lah. Iyo. Kan lah biaso singgah siko kan. Ah, iyo. Ah, iyo. Lah lamo ndak tamu ka kampuang kan. Bila ke sini? Iyo. Baliau ko kan satau ambo di Malaysia. Iyo. Bara tahun lah di Malaysia? Ko lah pulang bana ko? Alun. Alun. Ko ado nan dikarajoan sajo di kampuang. Iyo. Oh, nan kampuang ko lai anu jo ko yo? Lai. Iyo. Nyo sajauah-jauah tabang bangau, ka Kubang pulang. Yo, Kubang ajo. Oh, iyo, sajauah-jauah marantau, nan kampuang ko marindu juo. Ah, kan bagitu, yo. Tu urang Minang tu ciri urang Minang juo tu. Iyo. Ayo, iyo. Kami sadang mambincang-bincang pakaro urang Minang ko sabananyo apo nan manjadi tareh di urang Minang, ka manjadi ciri utama tonggak bagi urang Minang. Ko, sabuiklah sagalo nan kami dapek, dipakuek dek Mak Datuak. Iya, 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 iya. Partamo, suku ka induak. Nan kaduo, banasab, batali darah ka ayah. Kaduo-duonyo manjadi bagian dalam identitas urang Minang. Iya, iya, iya. Jati diri, Mak, yo? Jati diri tu lah. Nan kaduo, sistem kekerabatan. Mulai dari baniniak. Pasti, Pak. Iya, Pak. Mulai dari baanak kamanakan, Iya, kawan. Kok dingin, Pak? Iya, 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 iya. Baetek, dan sagalo macam itu tu. Iya. Uda kan di Malaysia, sejak tahun bara Malaysia? Masuak dulu tahun 86 sasudah Marcos di Filipina jatuah. 86. Dia mau ke Filipina dulu. Iya. Jatuah Marcos ko. Dari Singapura ko ka Filipina, jatuah Marcos, disuruah dek kawan baliak-baliak, babayo mah. Iya, iya. Baliak ka Singapura baliak. Iya. Ah, baru maju barang ka Malaysia. Iya, iya. Manga dari ka Malaysia tu? Marantau, urang awak ko marantau, mambawa baju duo pasang sajo. Iya. Ndak ado tanah sawah ka digarap di kampuang. Tapi karatau madang dulu, babuah babungo baliak. Iyo, iyo, iyo. Tapi entah kini lai paguno, entah indak, ndak lai, Pak. Iya, iya, iya. Jadi, marantau ko awak baguno, yo deh. Kan itu pepatah, Pak. Iyo. Nah, itulah. Bara, sajak tahun 86 baliau ko di Malaysia itu. Sadang elok, ah. Bakarajo di sinan atau baa? Kalau dicarito panjang yo, tapi dipasingkek se lah. Yo. Ado nan manggaleh di kaki limo, ado ndak makan makai sahari, parasaian. Ah, sudah tu ado nan bakarajo di perusahaan asuransi. Yo. Ah, sudah tu dapek karajo di kedutaan. Yo. Kedutaan Besar Republik Indonesia. Yo. Di situlah dimulo dirancang baliak cito-cito. Yo. Cito-cito sederhana sajo. Tingga di lua nagari, nagari urang putiah. Iya, iya. Bule. Jadi pilot. Kaduo tacapai. Ah, terakhir, ambo danga kaba di kementerian apo? Kebudayaan di Malaysia. Itu nan menterinyo dulu? Ah, itu, beliau ko asalnyo urang awak. Namo beliau sia tahu? Tan Sri Doktor Rais Yatim. Doktor Rais, iya, iya. Nyo kan urang awak tu dah. Iya. Urang awak Palupuah. Oh. Urang awak Palupuah. Iya. Jadi beliau ko lah lahia di sinan, generasi kaduo. Jadi Tuhan mampartamukan ambo jo beliau. Tapi ambo danga kaba baliau ko memang bahaso Minang fasiah, yo? Kalau jo ambo, bawaan baden tu. Kalau lah baduo tu, ndak taraso jo mantari. Iya, iya. Ayo malu awak bandaro. Awak duduak di sabalah rumah awak, ya? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia ko, Indonesia Raya ko. Iya, iya. Padahal tingga di kampuang. Iya. Ndak pernah kalua-lua doh. Ataupun kalau marantau nyo sabanta ka Jakarta, hanyo lalu buek. Ko lah sajak bilo urang Minang takah itu tu, Mak Kari? Itulah, Tuak, iko nan awak risauan. Iya. Samantaro Datuak Rais Tan Sri. Tan Sri ko, Tan Sri Rais Yatim. Yatim ko Ya, ya. lah puluhan tahun di Malaysia, Lahia di Malaysia. Menjadi tokoh. Lahia di Malaysia, umua kini lah 81. Iya. Itu ndak tingga dek nyo. Ambo mancaliak juo baliau ko, yo. Iyo. Dan lai juo maota-ota jo baliau, dibawo dek baliau ko. Iyo. Ah, di Pak Dirwan ko maota-ota lah. Nan nampak di ambo baliau ko manga mangkok takah itu baliau tu. Iyo. Bahaso ko fasiah. Minang ko jadi pangana dinyo. Ah, di pangana, yo? Jadi pangana dinyo gitu. Jadi ujuang pangana ko lah malahirkan, baliau manulis buku tentang Minang, manulis, wah, banyak manulis, yo, buku-buku baliau banyak, yo kan, tentang Minang ko. Bangganyo. Yo, bangganyo Minang ko jadi pangana dinyo. Padahal baliau ko cuman katurunan Minang. Yo. Ndak lahia di Minangkabau doh. Yo. Indak gadang, ndak iduik di Minangkabau doh. Yo, tapi nyo bangga jo Minang ko. Jadi pangana dinyo. Ndak pernah manyosok aia Minangkabau ko doh. Yo, yo. Tapi nyo bangga. Bangga. Terhadap Minangkabau. Fenomena bantuak itu, a nan manyababkan ko, Da? Sabananyo itu nan identitas urang Minang tu sabatuanyo. Di mano sajo nyo tingga, nan Minang tu jadi di kapalonyo. Jadi pangana. Jadi pangananyo. Pangananyo tu mambuek inyo harus babaso Minang jo anak-anak. Nyo aja anak-anak babaso Minang. Nyo ado jo anak nan mudo-mudo, nyo kecekan, nyo batanyo, "Eh, dari mano?" Ya. "Ah, dari Kapau," je kan. "Ah, dari Taluak," je kan. "Ah, sia apo? Ah, ayah. Ya. Mamak siapo? Suku apo?" Je kan. Ya. Nyo tanyo. Itu kan identitas-identitas adonyo tu. Ya. Itu buah pangana sebetulnya untuk baa Minang ko manjadi identitas setiap urang Minang di mano pun nyo barado. Di kampuang awak ko kini, dari ma anak kamanakan awak takana lo, Bang? Iya. Tahu tentang keminangkabauan ko? Ndak ado sumber lah tu. Hah? Masikola ndak ado, Rek. Masikola bahaso Indonesia. Ya. Ya. Sudah tu, kini kabanyo lah ado tu ari babaso Minang. Iyo. Kabanyo tu. Dulu ado maaja BAM. Tapi ambo dak tantu tu. Iyo, iyo. Yang maaja ko antah lai urang Minang, antah indak, antah lai mangarati tantang Minangkabau, antah indak. Iyo. Wallahualam tu. Sia nan namuah se. Ilang di tangah se. Sia nan namuah se maaja. Sia nan namuah se maaja. Eh, indak sia nan pandai doh. Sia nan namuah. Lalu, apo lai sabananyo yang bisa awak jadian media lah, sarana kah, Iya. lembaga kah, untuak maajaran tentang keminangkabauan, bukan tentang ilmu hafalan tentang Minangkabau. Iya. Minangkabau adalah, kato nan ampek, Iya. adalah, mamak adalah. Iya. Jadi, itu pelajaran Minangkabau adalah. Iya. Kalau di awak, di rumah gadang liak, Bang Karim. Hah? Di rumah gadang liak. Ndak bisa melalui nan paling praktis. Iya. Pertamo, lapau. Ya. Ah, bisa. Lapau ko iduik sebagai media untuk pembelajaran pendidikan tentang keminangkabauan dalam ota. Bisa. Nan kaduo, melalui kaba. Carito randai itu kan carito yang mandidik, menginformasikan tentang Minangkabau. Iya. Tapi nan paling penting, baa mambiasoan babaso di kampuang. Kalau urang Pauh, baso Pauh lah nyo. Iya. Yo, jangan berbahasa Indonesia pula. Iya. Habis padai dek Jawai nanti. Iya. Kiro-kiro bantuak itu. Iya, iya. Di Indonesia, Indonesia kan bahaso Minang tu. Iyo. Ah, pulang kita lagi. Pulang kita lagi, sudah mulai ni. Tandonyo dari Padang tu kan. Ya. Abah di Mandaro nan lainnyo. Iya. Anam tampek maaja ko di ma gitu. Iya. Kini tantu takah itu. Kalau awak bicaro tarikh model tadi tu, Yo. balian kaji ko ka pangka baliak. Yo. Artinyo, nan persoalan yang tadi tu, sia nan macik gitu. Yo. Tantu niniak mamak. Yo. Nah, niniak mamak ko ado ndak, kalau bahaso awak tu pangana gitu. Kalau bahaso kini program. Iya. Iya. Tapi ado ndak niniak mamak tu pangana ka sinan gitu? Dikumpuan kamanakannyo agak sakali 15 hari atau sakali sabulan misal. Itu salah satu gitu. Karano manuruik awak, perilaku yang takah tadi tu, kalau ndak didukung tonggak, awak setuju tonggak ciek Mangkari. Nan tonggak partamo tu ayah jo mandeh. Yo, yo, yo. Tonggak kaduo tu niniak mamak. Yo, yo. Tonggak nan katigo tu urang kampuang. Yo, yo. Nan kaampek pamarintah ndak tu. Yo, yo. Nah, kalau nan ampek tadi tu sapakaik, Mangkari, awak raso jalan nyo. Jadi, harus ado pangana basamo, ya. Untuak mambaliakan, managakan baliak tonggak-tonggak seperti itu. Tu. Itu, iko kami kan carito di kampuang kami. Jadi, tadi inti sabananyo baraja Minang ko, memang jo bahaso Minang itu. Jo bahaso Minang. Minang. Ya. Itu panando partamo. Katiko kito basuo jo lah tu. Sasek bahaso Minang. Eh, dari Minang ya, dari Padang ya. Ya. Jaleh kan? Itu identitas. Klop, perkenalan ko sakali. Manyangkuik sakali tu. Manyangkuik sakali. Karano itu. Mesti. Yo, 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 yo. Dek ambo baru tibo, tantu ambo danga tu. Iyo, iyo. Carito apak-apak kan. Iyo. Sabananyo ambo pulang ko itu mah. Iyo. Untuak manyigi tantang jati diri urang Minangkabau. Iyo, iyo, iyo. Sasudah ambo parati-paratian dan indak manuan, ambo buek lo panalitian ketek-ketek. Untuak manumbuahan pangana tadi. Iyo, iyo, iyo. Harus ado bijonyo. Bijo ko baniahnyo mah. Iyo. Bak kecek Pak Daro tadi, urang gaek, niniak mamak, itu mamainkan peranan. Tapi untuak mambawa urang gaek Kalau urang gaeknyo lahia tahun 80-an, payah juo kini tu wak tu. Iya, iya, iya. Sabab inyo sandiri lah bahaso Indonesia. Iyo. Nan datuak, bak kecek Makari tadi. Datuak ko antah di rantau, antah nan mangecek adaik ndak tahu, kamanakan kan ndak tahu lah. Babahaso Minang se tabelo-belo. Ya. Iko nan ambo tamui, Kang. Iya. Nan nampak dek ambo. Jadi, tumbuah pangana. Pangana, Kang. Iya, iya. Tumbuah pangana badasarkan kapado pangalaman pribadi ambo. Nah. Ambo ko dulu pernah murtad sacaro kabudayaan. Dulu. Ko ndak bagarah ko dulu. Iya. Sacaro kabudayaan. Oh, murtad sacaro kabudayaan. Ndak di ambo doh, gitu kan. Makasuiknyo baa ko dah? Ambo bulakangi budaya ambo. Ndak peduli ambo jo budaya Minangkabau, budaya Melayu. Awak ko urang Melayu sabananyo ko. Iyo, iyo, iyo. Basuku Minangkabau. Iyo. Kan? Ambo terlalu bangga menjadi bahagian dari kebudayaan Barat. Kan? Ndak tangguang raso bangganyo ado kalau minum kopi awak ko. Iyo. Di tapi kanal. Kanal ko sungai. Iyo. Di nagari urang tu, katolah di Belando. Iyo. Aden surang sen sampai ka sikonyo. Aden surang sen nan itam palonyo, nan lain putiah. Iyo, iyo, iyo. Pulang kampuang awak tu urang ko ongok sajo nampak. Iyo, iyo. Kan? Padahal awak nan ongok. Kan? Jadi, a nan mambuek ambo bantuak itu? Nah, bardasarkan pangalaman itu, dek ambo ndak pernah diaja, diagiah tahu tentang sejarah Minangkabau tu. Tu partamo. Iyo, iyo, kan? Iyo. Baa Minangkabau iko ko, lalu kemudian sia-sia urang Minangkabau ko nan hebat-hebat. Iyo. Nan diperbincangkan atau didiskusikan urang di ma-di manyo urang Minangkabau ko, salah tigo urang yang menemukan republik ko dari ampek tu tigo urang Minangkabau. Iyo, iyo, iyo. Yo, sabuik lah Hatta, sagalo macam tu. Ndak pernah ambo tahu dulu. Sahinggo itu nan partamo nan ndak bisa, nan mambuek ambo ko ndak talalu tertarik dengan Minangkabau. Nan kaduo, tentang budaya. Budaya ko dulu, ambo labiah banyak kajian ekonomi dulu. Budaya ko bagi ambo, katokanlah, nan mambaco puisi, nan kemudian, ya, hal-hal nan bersifat budaya yang kumal, kadang-kadang budayawan kumal apo, apo kan. Nyentrik. Kan manga sajo, kan. Di ma ti masuak. Ambo mancari dari situ, Jadi, lalu kemudian ambo caliak lo, memaknai budaya iko ko. Budaya ko caro iduik. Luas, anu. Iyo. Tapi di urang awak, budaya ko labiah dicirikan gitu kan. Pada kesenian. Kesenian. Aksesoris, aksesoris. Hal-hal yang menyangkut tradisi itu sajo. Iyo, iyo, iyo. Padahal baa ko anak kini jaek-jaek. Itu masalah budaya mah. Baa mangko angku-angku datuak kini ndak tantu jo kamanakan, ndak tantu jo ako adaik istiadaik. Masalah budaya. Baa mangko urang kini banyak, anak-anak kini ko banyak nan ndak bataratik. Batua. Itu masalah budaya. Ndak maragoi nan tuo. Ndak maragoi. Jadi hal-hal iko ko ndak dapek ambo dulu. Nan katigo, dikecek Pak Datuak tadi, masalah bahaso. Sumber kecerdasan urang Minangkabau ko di bahaso. Bahaso ko, ko nan mambuek urang awak ko santiang disebabkan ado filsafat Minangkabau ko nan disampaikan malalui bahaso. Yo, yo, yo. Tradisi lisan. Filsafat itu tertuang di dalam mamangan, pantun, dan lain, dan lain-lain itu. Iya. Dan itu asalnyo dari alam, gejala alam iko ko yang dialihbahasokan. Personifikasi, ya? Iya, iya, iya. Sahinggo masuaklah di situ. Antaro adaik jo agamo ko masuak, agamo Islam, apo, masuaknyo gitu kan. Iya. Mangkonyo urang awak. Jadi, sasudah mancaliak iko ko, jadi siko masalahnyo. Jadi, persoalan nan Uda tamuan adalah nan utamona bahaso. Yo. Sejarah dulu. Sejarah. Sudah tu? Budayo. Budaya. Kemudian bahaso. Itu yang persoalan bagi awak. Tapi agak barek kaji tu mah, Da. Barek. Wak lapen lah, anu ko saketek jo bunyi saluang si anu ko, Bandaro jo Hasan ko, ah. Minum lah dulu. Minum, iya. Ko kito sambuang. Iya, iya. Ah, batua. Jadi Bandaro lo basaluang lek lu nak. Iya. Iyo, bantuak, oh, Bandaro. Dalam saluang. Iya. Ah, San badendang. Jadi. Nah. Maulang-ulang lah. Iya, ulang kaji. Anu kan budaya, Pak. Nan gak anu lah, budaya lapau kan? Ha. Andai lapeh taragak ambo. Ha. Tatok apo? Undang Payakumbuah, apo? Ah, jadi. Ha, nan gak anu stek, ko ari lah mulai. Payakumbuah tu kan Minang je kan? Ah, iyo. Ah, bagian 50 Koto. Ah, kan itu je. Minang ko laweh pado Sumatera Barat. Iyo. Alam batua. Alam. Sabuiklah lagu nan taragak tararam, iko lain dang Piaman tararam, iko indang urang Piaman. Lah lamo nak danga kan? Ah, tadi. Karano lalai mande jo apak tararara, anak tak tahu pado sukunyo. Iyo. Lalai anak tak tahu jo sukunyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo kan, apak jo amak. Batua. Nak manyabuik. Bia badendang sato nan dapek tarararang, danga mak karing iko lagunyo tarararang. Danga dek mak karing iko lagunyo. Yo. Dalam mintak mah, saudara yo. Ya. Babuek bana rumah nan gadang, tarararang, indak batonggak tuo, ka runtuah juo. Batua. Tarararang, itu bana nan tajadi. Tambah lah ciek lah. Ah, jadi. Lagi tak nero. Denai barumah di kampuang Gugo, tarararam, dalam daerah Kota Padang, tarararam, dalam daerah Kota Padang. Alanyo bana baju barendo, kito taragak jo baju urang, onde lalai kito mandagak jo baju urang. Ako nan tajadi ari kini. Bangga jo anu urang. Alah barendo baju awak, tapi awak taragak jo baju urang. Ibaraiknyo, baju urang tu baju basalang. Oh, baik. Ya. Awak buang baju nan lakek di badan. Ah, tu nyo. Lapang sampik, dek karano bangga jo baju urang, dikanaan walaupun taroroh sarawa awak. Ah, tu. Ndak dipegang, ndak dipacik, ya kan? Jadi, namonyo tu, cadiak bajua binguang babali. Ah, tu. Pas. Ya. Ari paneh payuang bakapik. Iya. Iya, iya, bana tu. Ayam mati di ateh padi. Iya, ayam batalua, ayam barugo batalua di ateh padi, mati kelaparan. Jadi, ado panyakik itu, Mak Kari. Iya, betul. Pangalaman rantau tadi, ambo simak-simak. Iya. Ado racun terhadap lapehnyo identitas ko, jati diri ko. Ya. Muca danga tadi satu kata dari Pak Dirwan yang langlang buana, ya. Yo, yo. Pitih mas. Dek pitih ko? Pitih masuak. Yo. Jadi lupo sagalo-galonyo gitu kan. Ah, tu semacam bagian dari racun. Ambo kiro nan Nan disabuik dari bawah tu, urang tuo, mamak, datuak, oh, gara-gara piti masuak jo, kato kan. Gara-gara piti masuak. Ado pantun mah sabanta tu. Iyo. Pantun apo? Apo tu? Dulu adaik nan dipakai. Iyo. Kini piti nan paguno. Iyo. Oh, dulu rabab nan batali. Ha. Iyo. Baa lain tu? Kini? Oh, dulu rabab nan batangkai. Ha. Iyo. Ha, itu. Ha, kini? Ah, kini bukan piti nan paralu. Ah, kudo bapilano. Ha. Iyo. Dulu adat nan bapakai. Kini piti nan paguno. Ah, tu nyo. Ah, itu nyo, itu nyo. Iyo, batua. Nan kuriak iyolah sago. Nan merah iyo kundi. Kundi. Nan merah iyolah sago, nan kuriak iyolah kundi. Nan indah iyolah baso, nan baiak iyolah budi. Kini indak. Yang indah ko iyolah kayo. Nan paralu iyolah pitih. Ko nan cilakonyo, Mak Kari. Batua, batua. Iko persoalan serius sebenarnya. Persoalan serius. Jadi memang kalau mamak tu dahulu nak tahu jo kamanakan, kan babuekan sawah di kampuangnyo. Yo. Sawah pun abuan namonyo tu. Abuan. Abuan namonyo tu. Saku-saku. Itu untuk biaya. Biaya untuk mambimbiang anak kapanakan ko jo adatnyo ko, jo pusakonyo ko. Nan kini ko tahu Mak Kari, nan datuak ko payah datuak. Di siko kalua tado ah. Yo, yo. Samantaro nan manuruik agamo. Nan manuruik agamo, anak ko dipangku siko ah, jo saku ko ah. Anak dipangku. Kapanakan dibimbiang. Kamanakan dibimbiang. Jo pusako. Anak dipangku jo pancarian. Jo pancarian. Kamanakan dibimbiang jo pusako. Iyo. Hak anak ndak buliah diagiah kamanakan. Iyo, itu persoalan-persoalan tu. Jadi, dek piti masuak ko kurang, tantu jarang pulo ka kampuang lai gitu kan. Iyo, iyo, iyo. Atau katiko ado pihak nan manawarkan piti. Iyo. Ya. Ah, capek bana tu ilang identitas ko, Mak Kari. Walaupun iko akan mambuek anak kamanakan sansaro, taniayo, kampuang ka tagadai. Kan itu kalau dalam peristiwa politik, Mak Kari. Yo, yo. Katiko maso kampanye-kampanye. Yo. Mak Bandaro calon. Yo. Mak Tan, Tan apo, Tan, Mak Ican, Mak Ican. Mak Ican calon. Yo. Nan kapanakan Mak Ican nyo agiah ambo mamaknyo. Yo. Nan Pak Pau nyo agiah lo Bandaro kapanakannyo. Yo. Lah batinju mamak kapanakan ko. Dek karano? Dek karano piti masuak tadi ko. Padahal ndak ka bara gai doh. Hargo diri tajua gitu. Adat ilang. Anak kamanakan baserak-serak. Kapanakan, yo, kapanakan. Jati diri budaya itu lah ilang. Ilang jati diri ko. Kalau lah ilang, tu ilang sadonyo. Ilang sadonyo. Ndak tantu lawan jo kawan. Iyo. Samo nan tadi ambo kecekan. Iyo. Asa lai dapek gala untuak kepentingan politik kah, kepentingan apolah. Ado seorang itu amuah maagiah piti, amuah mambatalkan atau maapuih nan sabananyo. Itu nan payah kini ko, Mak Kari. Identitas tadi kan. Yo. Pangulu tu, datuak tu kan identitas. Yo. Bagian dari identitas. Nan sabananyo gala datuak tu ndak bamintak doh. Ndak paralu bacakak gitu doh. Betul. Nan datuak ko, pangulu ko untuk mamimpin kaumnyo. Dan itu gala ko turun manurun lah jaleh. Turun manurun. Nyo dimintak oleh kaumnyo, "Pak Dewan, kami butuh pemimpin, pemimpin kaum ko ah." Pangulu sakato kaum. Pak Dewan manjadi, apo, Rajo Johan gitu. Yo, yo, yo. Kaumnyo mintak. Kini kecek Mak Kari ke ndak, nan datuak ko ndak apo lai, ndak kehormatan untuk memimpin kaumnyo lai. Bukan. Untuk kepentingan politik, untuk kepentingan nama dan sebagainya. Agak babayia-bayia tu. Itu namonyo datuak politik namonyo tu. Ya, samantaro gala ko kan tamasuak tarikh itu. Tarikh. Tarikh. Ndak buliah diasak-asak. Kok maha ndak dapek dibali. Iyo. Kok murahnyo ndak dapek lo dimintak dah. Iyo, samo jo apo, jati laban di ladang tu kan. Iyo. Babatang tarikh di dalam, seperti itulah kiro-kiro tu, gitu. Jadi, dek ulah pitih ko. Iyo, ulah pitih. Iyo. Iyo. Taniayo sado. Iyo. Iyo. Jadi, kalau awak caliak-caliak gitu kan, urang awak kini ko memang lah, dek jati diri tu ilang, sehinggo ketiko bicaro apo pun ndak tadanga lai, kecuali pitih. Iyo, iyo, kan? Iyo. Sehinggo bisa di, bara ujuang. Ado ujuang. Bara ujuang. Gitu kan. Baa manyalasaikan ko? Contoh misalnyo, ado sakeluarga yang iduiknyo agak mularek. Iyo. Kemudian dinasihatinyo dek urang gaeknyo, rajin-rajinlah sekolah. kok lai tabangkik batang tarandam. Iyo, iyo. Iyo. Ambo acok mapikia, a nan batang tarandam ko manuruik Iyo, iyo. urang gaek ko. Ko. Iyo, iyo. Kalau dalam pikiran ambo mambaco inyo mangecek tu, kayo ang. Bapitih ang nanti. Padahal kalau ambo gali, nan batang tarandam ko pendidikan. Pendidikan tu surau dulu itu tu nan lah hilang. Baa mambangkikkan surau ko baliak? Pitih manuruik mah. Masuak je tu. Iyo, iyo. Karano manusia ko, nyo berbudaya karano baraja. Iyo. Kalau ndak pandai nyo maambiak hikmah dari apo nan kajadian iko, maka kebudayaan itu ndak berkembang. Di surau itu, Iyo. baraja agamo, Yo. baraja adaik. Yo. Tamasuak silek sagalo macam tu bagian dari adaik, budaya awak tu kan. Jadi kaluanyo dari situ, jadi urang Minang yo. Iyo. Pai nyo marantau, tibo di rantau, kalau iko dikarajokan, malu di kampuang tu. Ado keterkaitan antaro dirinyo tu dengan malu urang gaek atau malu sukunyo. Ah, cuman, engkau maaf, bah, katiko di rantau, lapeh Minangkabau dah. Eh, tapi cerito tadi kan. Tapi lah ambo kecek tadi kan. Iyo, dia ndak kan pernah di surau, baraja. Eh, pernah, ambo pernah di surau, tapi nan di surau sama, jangankan sama surau, sabalum ambo pun lah anu. Jadi surau tu di kampuang ambo tu ado duo. Iyo. Surau mangaji, jo surau anak mudo lah. Oh, iyo, iyo, surau anak mudo. Surau mangaji ko, iyo nah ditujuan mangaji dek urang mangaji ko. Iyo. Kemudian diagiahnyo saketek tentang gitu kan. Iyo. Kalau lah tamaik di mangaji tu, lah khatam Quran, lah tamaik. Pindah ka surau laki-laki lah, iyo, samo gadang. Itu lah macam-macam parangai situ. Tapi periode atau maso-maso nan tu, itu mambantuak pamikiran. Cuman mungkin untuak ambo sandiri, ndak ado kesempatan dapek untuak mampalajari tentang Minangkabau, tentang apo itu kan. Iyo. Sabab ambo barajanyo, wakatu Pak Tan Sri Rais Yatim ko mambuek buku, nyo dalam bahaso Inggris, mah taba buku. Iyo, maaf, itu mah nan ka ambo tanyo. Iyo. Iyo. Bilo saatnyo, tadi kan dah mangecekan, Iyo. murtad manyisiahan, ndak maragoi, marandahkan nilai Minangkabau labiah maragoi Barat. Iyo, kan gitu. Bilo saatnyo Uda babaliakkan nilai itu, apo sabab? Ako nan paralu dek awak nah. Iyolah. Jadi, ketiko baliau ko jadi Mantari Penerangan. Iyo, iyo. Penerangan, Kebudayaan, dan Multimedia begitu. Jadi, kalau patang-patang hari tu lah agak talungga tu kan, ado kesempatan maota. Kan, ado kok mantan apolah, gitu kan. Ambo jadi staf baliau. Maota di situ tu. Maota tentang Cino Mato, macam-macam kan. Jadi, katiko baliau ko berbicara tentang budaya ko, awal-awalnyo ambo, bahaso awaknyo takantuak ambo, ndak tertarik ambo. Karano ndak diasuh dari awal, iyo. Iyo. Tapi dek induak samang nan manyuruah, iyo. Tantu nyalang batua. Tapi dalam hati, iyo. Alah, lamo nah. Kan? Iyo. Jadi sudah itu, iyo, fenomenal ni. Baliau mambuek buku tentang Minangkabau. Iyo. Adat The Legacy of Minangkabau. Itu judulnyo. Iyo. Adat ko warisan tinggi Minangkabau itu, dalam bahasa Inggris. Jadi, katiko manyalasaikan buku tu, ambo baliau suruah bakuliliang Minangkabau. Untuak? Manamui rajo-rajo kaciak, manamui tampek-tampek basajarah. Manelusuri sejarah. Manelusuri sejarah, gitu kan. Sahinggo ambo batamulah dengan waris Rajo Balun, batamu dengan almarhum Pak Taufik, Bang Taufik dulu, kemudian pai ka Solok Selatan dan ka ujuang tu, Kayu Aro, Padang Aro, Padang Aro, jadi anu kan, batamu jo waris tu. Ambo dapek carito nan mambuek tagak bulu kuduak ambo. Iyo, iyo. Tagak bulu kuduak ambo. Nyo lah masuak ka inti yo, yo. Hebat Minangkabau ruponyo mah. Dalam ati ambo waktu itu, dek ambo pernah iduik di kampuang, pernah mambaco Siti Baheram, Rambun Pamenan, Cindua Mato, dan lain-lain itu, kaba-kaba rancak di labuah gitu tu. Tatakana baliak itu tu kan. Jadi di situ tu lah mulo, kalau bahaso urang kini, titik baliknyo. Sadarnyo, sahinggo ambo mambaco baliak. Mambaco buku-buku itu tu, ambo dapek buku sejarah, ya, nan dikarang oleh Buya Hamka. Adat dan Islam di Minangkabau. Iya. Gitu kan. Jadi ambo caliak di situ tu. Di situlah mulo-mulo ambo tabukak pikiran ambo ko, hebat Minangkabau. Dari informasi di situ tu, dari baco iko, baco iko, baco itu, tantu takumpua dalam kapalo awak. Iya, iya. Ternyato urang lua sangat kagum dengan Minangkabau. Contohnyo, contohnyo bagini, baratuih penelitian tentang Minangkabau. Lahir baratuih bapuluah doktor jo master dari siko kan. Di Minangkabau ko. Dan beberapa intelektual asing mangecekan Minangkabau iko lah yang paling banyak dipelajari. Dek awak ado istimewanyo. Tapi awak sendiri ndak pernah mempelajari tentang awak. Awak sabananyo ndak mangarati, ndak mangarati. Belajar untuk itu. Urang nan cantiak. Kini gitu nah. Nak dapek lo dek ambo, kami ko nan ka disampaikan ka anak kamanakan di kampuang. Ya. Pasan Uda setelah punyo pangalaman ndak maragoi Minangkabau, tibo-tibo mandapek baliak, a pasan? Katahui Minangkabau ka dari sejarah awak. Sejarah itu paralu bana. Urang nan ndak mangarati sejarah, mudah ditipu. Iya. Kan? Dari sejarah itulah tahu awak di ma asa awak, kama awak ka pai. Kalau urang ndak tahu jo sejarahnyo, moncong-moncong sajo karajo, ndak tantu. Amak Datuak, buliah kami sampaian lo kamanakan, anak kamanakan di kampuang. Ciek kata kuncinyo, Mak Gari. Iya. Minangkabau ko yo harus jadi pangana dek urang Minangkabau. Ah, tu ah. Manjadi pangana dek urang. Kebanggaan. Kebanggaan. Di mano nyo duduak, di mano nyo tagak, lai ka kalaloknyo yo takana ka dipangaan Minangkabau lai ah. Nah. Pelajari tentang kehebatan Minangkabau itu. Awak urang Minangkabau ko ah, ndak tahu jo Minangkabau mamalukan. Iyo, jan bantuak kabau dicucuak iduang, dielo urang kini kamari. Iyo, jadi intinyo kalau bahaso anak sekolah jo, lah harus urang Minangkabau ko dengan pangana itu ah, dibueklah ketahanan budaya Minangkabau ko ah. Baa manciptakannyo, dibuek programnyo. Iyo, buek programnyo, tapi dipangana, dibuek program kan, dulu malalui saluang, Mak Datuak. Iyo. Nanti jo kok ado udah basobok lo jo pajabat-pajabat. Iyo. Iyo, kito sampaian lah. Kadang-kadang kan itu paralu. Paralu. Paralu, biar nyo paham. Iduik, paralu bana. Iduik di Minangkabau walaupun namonyo Sumatera Barat. Iyo. Walaupun di rantau, tetap nyo jadi urang Minangkabau. Iyo, iyo. Ah, sampaian lah tu. Ah, iyo. Iyo. Minum dulu, Pak Tuan. Minum dulu dah, minum dulu dah. Kalau ndak tahu dikaji diri, carilah surau tampek mangaji. Yo. Ah, tu bana. Kaji diri pun ndak tahu. Oh, carilah kitab untuak dibaco, carilah guru tampek batanyo, Mak Kari. Yo, guru lah mati, kitab pun lah ilang lai. Ma cari lai lah. Ka ma cari lai. Kalau tak paham di ati kito, jalan nan samak batambah rimbo, tak mungkin biawak ka malawan buayo. Tak mungkin babi ka baranak buruso, tak mungkin tumbuah tanduak di kudo. Suai, suai, suai. Tapi jan lo minta sisiak talimbek. Ah, jan. Ha, gitu deh, kawan. Ai, nak urang di Kuranji, nan ka balai baduo-duo. Oh, banyak urang katonyo cadiak kini, cadiak awak di ma lataknyo. Bagai kiro. Cadiaknyo manjua, bingung. Iyo. Oh, surang sajo awak badendang, danga dek Mak Kari ko lagunyo, den bakato den, waang bakato waang, baitu bana sakarang nangko, Mak. Oh, babaliak juo kito ka Kuranji, ka pulang kito badunsanak, abak jo abak, pai pagi anak, bak kato anak, Mak. Amaknyo lah pai. Iyo, ni. Gadang pangaruah, ya. Ah, tu nyo. Danga dek kanduang bunyi nyanyi, disabuiklah lagu nan takana. Oh, supayo, Mak ai, Mak lanca kaji, banyak ka surau untuak basurah, Mak ai. Oh, tambilang di rumpun lansek, tasisik di ruang lantai, cubolah kaji sado nan dapek, kalau indak samo dicari, Mak Kari ai. Nan tingga untuak nan cari. Ndak balaku tu leh.